Yeah, mi back again. So right now, mi a walk up di road, go look bun and cheese. I do, big up yuhself, big up yuhself. Go get di bun and cheese. Come on, want di bun and cheese. Mi want di bun and cheese. So wait and see what mi can buy. All right, baby, big up yuhself. Yeah, man, so life is like that, baby. Mi come out of di crowd, mi can talk. Yes, man. Yeah, some a dem man nowadays, yuh see, dem really, really out of order and dem really, really bright. And some woman nuh know seh dem put dem on demself, but some woman dem gwaan like dem fool fool. And a that's why man do dem like that, because dem gwaan like dem fool fool. Yuh have some kinda woman, dem gwaan like dem nicer than yuh and dem stush and dem so sweet and whatever. But when a man, by di time a man seh feh and seh head to dem, dem head get weak. Dem head get weak. And di man do as dem like. First of all, yuh have some a these man, dem full up a all kinda tricks and trade. And if yuh don't know di tricks and trade, yuh better ask mi. Because mi will tell yuh. I will tell yuh. Some a dem a man yah, yuh see, dem nice at first. Dem wash all yuh foot at first. Dem do anything dem can fi yuh at first, fi get yuh. Once dem get yuh and have yuh, some a dem change like green lizard pon yuh. Dem absolutely change like green lizard pon yuh. Yuh understand? It mek yuh seh to yuhself, seh, "What is it? Is it the bad wigs that you're wearing? Is it a bad makeup what you're wearing? What is it? Am I too overweight? What is it? Why he go?" The problem, it is not what it is, it's what him is. It's not what you is. Because a man sometime have him nice, nice woman at home, him wife and him kids well off. And if yuh see di likkle piece a dirty, bumpy face slut when go pick up out a door and have a day wid a try put pon pedestal over yuh, yuh would not believe it. Yuh would not believe it. Man have dem class woman and class wife inside of dem house. Yuh understand mi? And still go out deh to some jing bang ping pong. And when dem go out to di jing bang and ping pong, dem, some a dem swell up dem chest and gwaan like dem have big things a gwaan fi dem. Dem chest get high. Dem chest get really high. Yuh understand mi? And that's the problem. Dem chest get really high. Yuh love the stuff? Much better. And the next one gonna even better, nuh worry. Nuh worry yuhself. Yeah, yeah? Yeah. So my customer is happy with her skin. Her skin is nice and pretty and brown, thank God. So it look like people dem get wash out yah today and dem still out yah, but a wah this, Lord? A wah this? Let mi go cross before di people dem lick mi down. Because I know every dog, all right, baby, thank you. She call me sexy. People. So, some a dem lie, di man dem lie and wicked, mi tell yuh. And some woman fool fool. Some man seh dem nuh want tek dem, want carry dem go dinner. Dem claim dem gone pon date wid man. Gone siddung a restaurants and nyam food. When dem go siddung a restaurants and nyam food now wid di man, and so, wah yuh think happen when dem go restaurants and siddung and nyam food wid man? Wah yuh really think happen? Di man wine and dine dem, wine dem and dine dem, wine dem and dine dem, and then him carry dem go have sex wid dem and tell dem all kind a foolishness. And tell dem all kind a foolishness. So that is the thing we nuh wi deal wid. Mango 3 fi $5. But a nuh dat mi come for. Mi reach inside deh. Yeah, wine and dine dem, carry dem go nyam food. And when done, carry dem, tek time, draw till dem go a hotel go fuck. And all dem kind a life deh, and dem nuh realize seh, and when di man done, dem tek time move on till him do a next one. Yuh nuh need no man fi carry yuh go a date, go siddung go nyam no food fi try get pussy from yuh like yuh cheap, like yuh fucking hungry, like yuh a starve. Nobody never tell him seh yuh a starve. Cook yuh own food and siddung a yuh yard and siddung pon yuh good hole and rest in peace. Yuh nuh have no reason fi up and down behind no man, gone a restaurant and nyam a tell yuh all kind a fart, and yuh siddung like a idiot, a big woman like yuh. Yuh cyaan be so stupid. Hi, baby. Yuh cyaan be so stupid. Yuh don't have any small cheese? Small cheese, no. No small cheese? What the hell? No, man, mi want a can a cheese. Oh my God, weh mi go get dat now? How much was it? A $20 fi di can a cheese? Huh? Fi di other small one? No, small one. Di other small one was $20, right? Yeah. That's the one I wanted. Lord God, goodies. Mi feel sad like a funeral. When mi go a ball ting and because mi really feel bun and cheese and no cheese. Mi small can a cheese, and mi can't buy $45 fi big can a cheese right now. No more can, I must see a fry like Sprite. Yo, di song deh kill mi to blow up. Mi a tell yuh. Yes, alright, man, mi nuh know wah fi do. Mi a go walk down di road and see. If mi see dem have more cheese down di road, there must be one more place down deh. Mi nuh walk pon nothing cheese like mi a breed, and mi know mi nah breed, 'cause a long time mi nuh do nothing. A long time mi nuh touch nothing. Mi nuh want touch nothing. Mi nuh want nothing. Hallelujah, amen, praise be to God. So, a dat mi seh. So mi a go walk down di road and mi a go look if mi see di cheese. Right. Dat mi go do right now. Bwoy, di rain come, and as soon as di rain hit di ground, mi tell yuh seh, yuh know, as soon as di rain hit di ground, mi a tell yuh, it still, it dry up so fast. And it so easy, it dry up so, so fast. And it so easy. Mi a tell yuh dat. Yeah. One Chinese place a come up, mi a seh one thing have it. So mi see. Yes, so. Yes, people. Yes, some a dem man nuh easy. And di woman go near man, sit down wid dem and wine and dine and fuck around and get demself fucked up because dem go and dem too stush and nice. Mi nuh hungry. First of all, mi rather cook a pot a food and nyam it by myself. So mi nuh know weh mi a go pon date round table wid knife and fork and a pretend to eat clean and a clean my mouth and a smile up wid yuh. A smile up wid yuh like yuh are somebody so great. No, but not me. Alright, baby. Yuh understand mi? A so dat go. So anyway, man who fight and runs away live to fight another day. Yuh hear dat? Don't forget dat word, yuh hear? Let God reign in yuh heart. Let peace reign in yuh heart. Let di hypocrite dem go bruk dem neck by demself. Yuh understand? Yuh nuh haffi worry bout dem. Time will tell. Time is time and time is the rope. Don't worry about dem. Yuh hear mi? Don't worry about dem.